Hi, ekj sie John Peeters. Vondoag dän Dach een Deel Menschen vetalen von dän Heiljen Jeist un von de Krauft von dän Heiljen Jeist. Waut bediet en Werkjlichkjeit de Heilje Jeist? Efeesa 5, Varsch 18, daut sajcht doa: "Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie de Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Rät eena toom aundren met Psalmen un Sinjen un jeistliche Leeda. Sinjt un spält em Hoat däm Harn to Ieren un dankt en aules emma Gott, däm Voda, fa aules en Jesus Christus, onsen Harn, sienen Nomen." Hia es een aundra Varsch en Kolossa 3, 16. "Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen, belieet un halpt eena dän aundren en aule Weisheit. Sinjt von een dankboaret Hoat Psalmen un jeistliche Leeda Gott to Ieren." Daut es interessaunt, dise twee Varschen sent meist äwareen. Eena sajcht, wie sellen voll von dän Heiljen Jeist sennen, un de aundre sajcht, wie sellen voll von Gott sien Wuat sennen un Gott danken. Wie haben aula een Jeist, entwäda dän gooden Jeist ooda dän beesen Jeist. Bie jlikj, wan du een Dinkj deist, waut du weetst, waut doa oajch es, vondoag dän Dach, de Welt, dee haft een Deel beese Dinja auntobeeden. Veleicht haben see to die jesajcht, een Bia utdrinkjen, daut woat die nich bodren, ooda eene Zigoa oppschmeekjen, daut woat die nich bodren. Ooda bloos een Pornvideo kjikjen, daut bodat nich, daut woat die nich schoden. Un wan du daut deist, daut es wua de beesa Jeist en die rejieet. Un wan du dän Heiljen Jeist west haben, dan brukt daut, daut du woascht de Bibel läsen un daut du woascht studieren un Gott sien Wuat läsen un daut du woascht bäden. Un wan aul dise schlajchte Dinja die woat aunjeboden, dan nich daut doonen, wäajen daut kjemt von dän schlajchten Jeist. Un wan du daut dan doch latst, daut es wua de Heilje Jeist en die aunfangt nenn to komen. Wan wie wausen en dit, daut es veleicht schwoa daut to loten, oba wan wie daut lieren, waut doa goot es, daut doonen, un waut doa schlajcht es, daut ter Sied, daut Schlajchte nich doonen. Un dan woat de Heilje Jeist en ons nenkomen. Jesus, hee schekjt ons dän Heiljen Jeist. Wie seenen een Varsch en Aposteljeschicht 1, Varsch 8. Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt. Soo Jesus, hee jeef ons dän Heiljen Jeist, toom daut wie wudden Krauft haben fa am zeijen. Gott haft die dän Heiljen Jeist jejäft, toom de Welt jewennen fa Jesus. Soo, eene Froag fa die: Rejieet de schlajchta Jeist en die, ooda rejieet de gooda Jeist en die? Gott haft die dän Heiljen Jeist jejäft, toom daut du kaust een Unjascheet moaken fa am, toom daut du kaust Poat sennen fa de Welt jewennen fa Jesus. Ekj moak die Moot, wan wie de Welt jewennen fa Jesus. Ekj wensch die eenen scheenen Dach wieda. Gott säajen die.